Ungaphethe sibhamu. Awuyaphi usalapha? Awuyaphi ungaphethe sibhamu? Awuyaphi usalapha? Ithatheni imikhonto nibambe niphakamisele phezulu nangenjalo zosala phansi. Ithatheni imikhonto. Ithatheni imikhonto nibambe ungaphethe sibhamu. Phakashongo njalo. Awuyaphi usala phansi? Emqemudlo phakashongo njalo. Awuyaphi ungaphethe sibhamu? Phakashongo. Ayihlale phansi ibambe umthetho. Ayihlale phansi ibambe umthetho. Senhle. Senhle. Bafowethu, siyezwa kuthiwa sebezophuma bezosi-addressa, right? Sesizokwazi noma uyitholile noma akayitholanga. Manje ngoba kunjalo nje sicela nje ukuthi siyiphathe ngoba siyiphethe, angithi? Kodwa siqhubeke nje siviliyele sijike sithi. Sijike sithi. Yabona? Kodwa sesokwazi noma itholakele noma itholakalanga. Manje mina into engiyithandayo i-discipline, uyabona? Wenza into ongayonini ibukeke kabi. Awubize manqele. Amponya! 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 Ayihlale phansi, ayihlale phansi, ayihlale phansi. Biza manqele. La kuba nespace lapha, kuba nespace la. Asifuni muntu la. La. Akuvuleke la. Saniyintatheli ngale. Akuvuleke la. Akuvuleke. Umathandana wami. Umathandana wami. Umathandana wami. Kwasha, kwasha. Uzomqoma. Umathandana wami. Umathandana wami. Umathandana wami. Umathandana wami. Umathandana wami. Umathandana wami lona. Umathandana wami. Umathandana wami lona. Umathandana wami. Hey, umathandana wami. Hey, umathandana wami. Umathandana wami. Ubude mnambithi. Ubude mnambithi. Umathandana wami. Umathandana wami. Umathandana wami. Umathandana wami. Umathandana wami. Jabule sikiye. Yalele sithwenze. Yebo. Walumba. Walumba.